molweni igama laam ndig akhona apha ke kule ividiyo sendizobe ke unxantathu nxantathu lowo ke esizawuzigqibela ukuba ngaba akekho iquelateral akekho iquereal masizame okay. ke ngokuthi sizobe izinto ke ezithile zalo nxantathu sizawuqala ke nge-perpendicular bisector masizobe e, e, ma ma. e ke le phephe endityula bisectore ndizawuzoba ke incopho yethu esesiphakathini kulo mca ububude ke lo mgama uyalingana nalo umgama mandizobe ke ngokulu iphepha endityular bisector yethu ezawucanda kubini lo mca izawufana nento enjeke ibe no-ninety degrees wayo nakwecala ub c masizobe ke sizobe ke incopho yethu esesiphakathini Na si na si parting, eli nalapha ke sizobe i-pepenitular bisector yayo izawuhamba mhlawumbi into efana nale itsho isinike u-ninety degrees ngoke ngokusiphine ngokusiphinde sizobe enye ipepenitular bisector kweli cala nantsi inopho yayo incopho yayo esesiphakathini i-mid point eli lizawulingana neli icala umgama waye uzawulingana sizobe ndi-phepenicular by sector yethu ndizama ukuzoba ke umgca ostreit izawufana ke nale nto sesifundile ke uba ngaba ke le migca mithathu yeke eziphepenicular by sector yethu izawudibana kumbindi ke kwipoint engumbindi ngesixhosa igama layo ke ibizwa ngoba i-sercum center ayonto intshakeleyo ndiyizama ukubonisa yona i-sercum center leno ngoku ke ngoku masizobe ii-midiani zona i-midiani zona ke zisuka zisuka kwikona nganye iye ke ngoku kwi-point kwi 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 ekwicala emelele nayo nantso ke imidini yethu isuka apha ku-b iye ke ngoku kwelinye icala izeleni ibe yimidian izenalena ibe i-midian iya kwicala ke elimeleneyo nayo kwisiphakathi kwincopho esesiphakathini eyi ndiyasokola ke apha ekuzobeni zize ke ngoku zidibane ke kwisiphakathi kwincopho esesiphakathini ebizwa ngoba ke centroid ibizwa ngoba yi-sentroid ke le ncopho isesiphakathini medpoint ngoku masizobe ke ngoku ii-altitudes zalo nxa ntathu zona ke i-altitudes zisuka kwile ncopho zihle nantsi i-altitude izawutjhoke ngoku ibe ngu-ninety degrees phinde ndizobe nye i-altitude zenza ke i-right angle i-altitudes nantsi ke enye ialtitude ezawufana nentoenje ndingaphinde ndizobe enye ialtitude esuka ku-c yakwecala ke siyayazi ukuba zawudibana kule point iyodwa ke le nayo iyodwa nayitshi bephephenitula ke ibengu 90 degrees siyazi ukuba le ndawo zidibana kuyo ibizwa ngoba ke yi-author center outhor centere le point zidibana kuyo isizathu soba ke ndenze yonke lento ndizama ke, ke ukuthi ndikubonise ukuthi zonke ke as points phambi ngoba zizivele zonke mhlawumbe sibene altitudes ezintathu sibene medians ezintathu okanye sibene perpendicular bisectors ezintathu londo ke iyodwa inkulu iyodwa kodwa eyena nje inkulu ke ngoku ukubake ezipoints ezintathu i-author center i-centroid ne-sercum ne, center zizawuba kumgca oyi-one uyayikholelwa loo nto zizawuba kumca oyi-one zizawuba kumgca oyi-one ke mas ke sizama uyijonge yokule migcihlakahlakanga ezi poyinti zintathu ke zizawuba kumca oyi-one ikhangeleka ke into engenokwenzeka izawusa mukuthi nje sizobeke na nkolo umgca babe sinofumana ke ye ruler ibino phuma icoccekile ngena yawona zonke ngoku as points sizihlala kulomgca ke uword wakuthatha unique line ke ngumgca oworda iza ubizwa ke ngale pigama ke nanike lomgca ke uzawubizwa ngokuba ke i i-oiler line oiler line abanye bangathi yi-uler line -oiler line sawuthi ke iz li lo mgca ke ubizwa ngoba yi-oiler line ngesinesi oiler oile oiler le oiler line bizwa ngoba yi-oiler line ke ndithi ke ngoku uwenza ke izinto ezingumangaliswa ke lo mgca ngoba ke ngoku lo mca utsho uveze ke ngoku uoyila lona sizawuthi ke ngoku ifomula yakhe ngu-e to the bay eyenza uminus one akhe sidingo soba ke uzikhathaze ke ngale formula le nto ke yinto engumangaliswa ngoba u-e usuka ke kuoile lo wethu ize ke ngoku u-iscrad ke ngu-one negative one aze ngoku upa yena abe yeratio yedaiamete aze ke ngoku unegative one abe 1 u uoiler ke ubonakalisa ukuthi zininzi izizathu zoba e, laa ma, ma ke aphuma ke kwezinto zine zingaqhelekanga and futhi ke ngoku zinxumene ke aphinde abonise ke uoiler lo zonke ezincopho ke zikumca oyi-one eyinto ke ephambe neyo ngasoze uyikholele xa uyicinga nje loo nto ke ayiphelelanga masithi uba auba uthatha le point lapha esiphakathini i-midpoint elapha -oilekulo mca keoiler line uba wuthatha ke incopho esesiphakathi phakathi kwe-author center ne-second center masithathe ke incopho yethu esesiphakathini i-mid point yethu lo mgama usuka ku lo mgama uzawulingana ke nalo umgama lenxopho ke ihlale kule oiler line iza basise phakathi sendo ebizo ngoba yi 9. circle etho ke ngoku iqa le ke ez iz is kona masibaleke lento masibaleke lento bayintoni igama layo kune- kunengcopho ke ezine ezihlala apho kule oiler line yethu sizawubiza le point yethu orange le izawubizwa koba ke ngumphakathi we-nine point circle center of the nine point circle ndiyathemba ukuba uncedakele inkosi